Dove ti nasco io? Jari! Jari, stai Ovo, sučiko! Ti stai restando per... Ah! Ah! Dai! Polille me kujo! Ah! Ma volevo pure saber kaj je kurac! Idi Satan! Luka! Kuratan! Jesi li Trojo? Zadovoljan sa svojeg života, no? Ok, Marine, kad ćeš ti doći nazad sebi? Izgleda da još nećeš. Gle, znam da, gle, stojke gura, ali moraš trpiti. Stojke je mala pička! Stojke ne mora ni jebat moj babu. Na koleći prosim. Ima toliki mali kurac da ne može oći ni u moj babu. Čekaj, šta? Čekaj, šta? Čekaj! Šta? Pička. Makarina! Znam da ti je majka pička materina, ali nemoj Marine. Ona naporno radi svaki dan. Uđi u kurac! Marine, smiri se. Lijekovi su mišljenje. Ja sam smiren! Ja sam smiren! Lijekovi su mišljenje. Deset povjerenih načina koji će se raspoložiti za seks. Molim! 10 provjerenih načina koji će ju raspoložiti za seks. Molim! Stojo! Pošalji meni, pošalji meni. Evo ti ovo. Stoje! Ah! Uđi u kurac! Uđi u kurac. Ali on ušao tvoju pičku. Da svidanija! Narnija. Ah! Marine, znam da boli, ali smiri se. Slušaj ću! Puši o mojoj mami! Oooo. Ni mala drolja. Ovo meni puši isto svaku večer. Puši meni cijela posrana svaku večer, znaš. Truba, Marine, to ti je bio rođak.
Voli me sifilis. Tako se njegova sifiliska ne voli! Sad ću da malo zasviram, da se smirim. A ja ću zasvirat s tobom, Marine. Kreni. Sad ću da sviram nešto. Slušaj sad. Evo sad će da ovaj zasvira, evo majku. Da zasviram. Sad će da ovaj zasvira, stoji staro himnu. Dojte poliži me kujo. Došao u mene, počeo da mi liže moju veliku. Zatim ga je stojke polizao toliko slasno i moćno. Počeo da struši po njegovoj faci. Ali onda je uletila njegova mama i vidjela nas je. Da nas se pridruži. I tako smo svršili skupa. The end. Ne, mi nismo svršili. Drkao na njega dobro.